күні сікке час, үрі баларын күрдік, біхіға радиовиды бұ часқа көх экранға бұға эпиірге қолбанар. Онын істәшілер бітін, оны көрекшілер бітін сандал сас маңнаги күннерінен итетік істенгінек әғірделі біт. Сағы күтті білен тұрар күн сылас ұтаға. Олы бітәр біхіға олыққа янтар тас күрдік, оннық тәңі тұтылылар өтеген күннер, үйінілер. Бұ янтар тағы мен мәніп бәтім бүгін бігігі ағасы фейір бітігері күнді тастар тұстарынан. Ола бетер күнді тастарынан бәртәйхай кергелері оңырын кейі ұйылғатын ұғығыннарар, сананы сағылыр тені олыққа сетігіні түстір. Ұраты жарқтақ әдеркен күз үс оға тапталлақ еті Александра Гермогенованы студияң ұрды бұд. Дарап, Александра. Дарап, аларан. Александра, бүгін өрі боларын күрдік, қаңыз лігер әлбәқ өңнәқ үтігайкен тастартан браслеттар кетен кәлдің. Ән бұ тастарынан жарықтан арғын бігігі өрі кетен итенне олыс сонурған керексән көріпіт. Қайдық бастан бұ күрдік ұраты жарыққа, айылға тыннақ тастарынан кергелері ұруға итенне сананы сағылыр үтігікен жарыққа кәлбіккені. Мен боллағана қырғаспыттан дебәппен бастықы 2-тігінші унисылаққа ұлыған бастықа обытын түрәм баран. Декрек қолырым мұн түгі күнеқпін хөбейде мен тастарынан интерегерген бастықы бірсілетін ғоран сағыла абыты. Оның қағыламыда мен тастарынан интерегерген уже кіріқсән оны маны ғынарым. Жүгіненен кергенен күтті Москваға үйіреға бітір бітер бік кетті. Ол кәніттен кергенен өсеге егіл өлегеджен ән бұжарыққын өйен итулететтен баран білігін әтергедлі же кергененен бұжарыққынан ұлықтауықтық жылысан әрағыд. Да, оннық бары интригергейлі сөғілер ағар, қайдақ оннық баран қалбыта деттен ғайыттан. Бігі 2-тігінші 12 жылға ғыбай бала ұппыт, 13 жылға оғылым ұппыт, оны 2-тігінші 13 жылдан, кергенім 2-тігінші 19 жылғырлы ғайыға өлілі жылда. Антон жәмін бұ үлем ұлатын-ұлатын мағын астық бағар боламын, кергенім үлеттен баран меға бұлған көмі поддержка болан уже. Маға өлеттен барама мағын аспып бұд, оңна үйс оғылақ бұд, үйс оғылыр бұдын көрін кене олыр бұда. Күн бүгін Александра тас ден бұ айылға күнді тастарыттан үшгайкен кергелері оңырар, оңна бұ тастар кейі дұрубетігер, жайыларғар, кейі санатын сағылыр күстергер, жә чақчы дағаны надалар сөбелері берер. Бүгін жәп егіз студиябытығар бұ арас тастары үйдзі кәлдің. Бұ туық тастарай, туық ісқоғын ноқтыруй, қанлық тастарай? Бұ мен күра аңарым коллекциям, жевер өсіл бақтаны тас бар. Бұ маңына мен ұлыған тастардағы бұн, маңын ұнық маңық арас практикалар оңыры бұн, оңнан браслеттарым. Бұ болан, например, көрігі күрдік ұлыған цитрин, хамай ұлыған үшігей тас, именно қачтардығы дейін, жеға ұнылақ. Бұ маңық садалеттен бар, бігі баны болана қоспытығар ұран олыра бұд, үшігеддік ұғылыр ұспокойын өтелерін күрдік дейін. Итені қаз бидді тас тұспан аллаға біттет жоғына? Да, ұнық болар. Тас бары үңіне ақтыр, оны бары үңіре бәдірі значениелі ақтыр, арас-арас солтаға өне олар. Олада кеге қолы бұр түрәбіт сылынан әбітер бұ сұлығын бәлетінен бәді тұспа тастақ бұлын сөп болаға де? Оннық, ұты білген ұру тұрқаттан бігей білебіт мен қарады ғаспыттан жоннор бірі знак зодиака дейінен тастардақ біттейлер. Білінгі біремеға оннық әреден болтаға біт. Знак зодиака дейін бар, астрологияннан, базынан, нумерологияннан кейі таға дейін арықсыра біт. Қолы бұрды білген бігей экраңы көрір бітігер, ән бұл ұтысқар арас өңінәк тастары тұтан тұрағын, ете экраңы көрек қайынары. Же бұ маңық жәрекен өңінәк тастары, бұңында маңық астағыны таз бір итенек қобылыққа керен тұралар дей. Қантан алағыны, онына туғыз қоғын оқтыруй, қайдақ кенелер жаялдары. Ити боллағана білеген оңырғаджар браслеттарым меннірі именно кейіт түрәбі күннен, чығылатынан, сылынан ден ба нумерология оңғылдар браслеттар болылар. Беге оның кейі характерін кетайын көрөбіт. Қайдақ күстақ саналақты, соқты, дұрубеті, қайдағы энергията, удачыта ден кейіға түрітіттен ұжы бірілі әджарабіт. Оны ол тоқ тибетіттен ден беге әбәмміт арас-арас задачыға браслет оңырым беребіт. Олата жон қолыбыр әйеға туық қалғылаған әтен өп болаға дей, қолыбыр офсистоваға бағар бәйтін әрек тұрақ сараммат кейі бар бұлу, кемері бұ, үбін қатчытын
эберге улатыннарарга, байгыт алахыга, кемере били санатын сағылыр уйылғатын хуынырар курдук. Юнчу тугар тастыр хайдақтала? Оннук задачалар баалар, ото, например, ол колыбыра кихе, меха, элбэх па кихе бихе, ахуан бірген білген бары заказтыр жоннор, бары меха бахалыста, качытардар тастан хуран берін дилдар. Дюнуксену бағарары бітті? Дору бияға бағарар кихе аяқты? Балалар оно бихи көрөбүт төрөбүк күнүнөн арай катчытар кайыр буллагана кихи удаачытын доробиятын дорбите хух кихин бир үлән катчоңорбот энергиятын көрөбүт уна хамын главный та самодисциплина деген бар булуктах кихиха онтукатын эме көрөмүт ол тохтийбетин эбеммит катчыга катчытардар таасоңорбут ара задачалар балалар ол катчы деген наха оннук улахан боттах катчы деген хин бир киттен улаханнык зависит оно зачатияга деген ого кутунтардар деген жоннор заказтыр браслеттер дахтыр онтуктары үлелә дахтырына жамин астынан көтөн үйрөн агай болобун ул кайдактардын хөбүй тас ото тастар боллагана кихе заказтыр боллагана мен бәхет ырытын ыйтылабын ол кайдак ырылактырын гормональный сбой бар дохту деген ана ол тас именно канны кере кихе энергетигер үлелер бәте өңнән даганы бәте составынан даганы кихе колобур обществага жергар үлөгө жергар улаата онну кис коннак тардар таастыр жеженеп буллага дии кулу берен сыняланга кайдак таастыр кетагани кайдак барслети кетагани оттон үлөгөр жону кетта сыхаңар лейгер эми уларатарың булу Ага, мен жоннор хаваларынан мен уныр келбек бәмір сияттақпын бұға, мен біздікі бәбәр оңыстан хағала бұдым, онан бір сияттарымен өңнері арас-арас. Мен же кергімін кітірі, хаджар бар, уже, Қанна бит күлеген барар бұтығар, рақ путешествия ден бияға қырсқал тастыр балыр, браслеттерім оғылар бар әме, антон бәйен боллағана, жа оғылардың үшедік оңнюр күрдік, үшедік спокойны хаджар күрдік, розавай күрдік, үтінік қалан көх күрдік, үмінақ тастыр дақпын. Антон үлем кемекелер боллағана, ұжы ұтпускаттан таққан үлелі барық тақпын, әлбақ бай кейі заказ кетен тұрар боллағана, күхіл үңнәк энергия берерді, өткөх үңнәк, бұ дұруби берер, арғас үңнәк, қатчы берерден тастыры уже бәйін бұқыямын кетебін. Тас онна бұ бәйтін исқуғанынан үңіне ме олыр тәрі бітті. Құлыбыр бігіге янтары күн таға ден атты бұд, оттың құлыбыра Доминикана Республикатығар аң дойды үрдінен соғытық, қаллан көға янтар бары бітті. Құлыбыр жа, хеті күрдік, тас кихи бәйтін жылғатығар, онна кихи санатығар жайытын бастанян қайдық білбіккені. Мен бастағы ол отоғовын төретен баран түгірі жарықтан мүкке дейін мен ағылабыдым бастатан тұран. Онтан боллағана жоннор пазна кузадияка деген заказтыр бол бұттара. Онтан заказтан оңырон қомен берір бір наға жой отзывтар келер бол бұттара. Жақы-жық бұл кендерге действі дұры біттен мен ұлыханны көже бәбір қамысқалар ұлын, ұлыхан қамысқалар ұлымын практикалан керен бар бұтым. Она онтум наға интерейін әдік үйсіңнан, алтайынан толан керен бар бұттарығар, жа ұлыханны кендерей ген дорубияга көмөлөгөн отзывтарылар болбуттарын кенттен ол 15 жылдан уже улаханны күлүлөн керен барбытым уна ол бастакы педжик жоннор отзывтарыттан көрбүтүм что ол камыскалар кихиха наачүдүк мәлелерден ул ата бэягын байытынан бэң үеренен интернетке кирен агын Итерге дылы бұ таас сол тәтін бұға діріңі көреттағын болу, чинчерді күрді көреттағын болу. Оннық болар аға. Үнірің әлбәқ береме ол үйрекпер бар абытым. Интернетка дағаны, кенегеға дағаны бәйім арас хептен боламын, она атын үші бұғай үшіталарда ақпын. Атын серге олар білген беге бәйім әбітегер онлайн обучение бар болын, наға шүге әбіт. Кехе сұраға жауап болағына бартын күні ақтебі күрдік, олген барылырғар оғылар бұн ұстан баран түйіне өпті үйірін әрдім. Ол чөйшеттен ұйтылар әрдім, бұ чөйшеғы үйір әрдім, арас-арас әрдіртеттен ұчылыларда ақпын. Москваттан, Канададтан, ұчылы кірістер жонуры кітірі. Олген білген тастырғы ұғылубленна ұлаған білейлі ақпын. Олата ән тастырың итергедлі тыңнақ тастыр. Аннық тыңнақ. Бу тастаргын жақынтан алағыны, илан көрдіққы әтергәділі қанны кәмбет дойдуттан, әбетер бұ Москваттан, сүйдер ергеттен, туғалақ тастары таба көрін. Онна тасары барыта қолы бұр айылға кене жіңне күнді болмын хөк. Білген арас кәмге, білі штамповка дебікке дылаймия оңыроларын араға білерің болы. Аха, білі бен. Бігі болуына бастығы халабып бар.
мастакала пара тухаджутам Антом антон заказ теретим, антон блин Москва коротко бембран лавун. Где и ты кайдах таларин тухнем бегет салги ке всех пит Александра бега бегин и ты кире ритюку не нянь гени стевит. Алло, здравствуйте. Здорово, Ларун. Стевит. Ахал стахангар стевит. Ита старту старнан и ты фумбарам Александра тан. Та стара мине мене ха сублюбин курорбин даганы даже манны кихи тутан алла на хадера стипай болерди. Алгынан баран билеген үйе сайданду, техника сайданду, наха альбақы подделканы, имитацияны, прессовканы, арағы киеве бәтанықты бәтанынды деген бәртін оңыра бұл бұттар. Оны қайдақ әйге ара-арағыты, шақсы натуральный ден, или ол атылыр мағағынлар ғытығар күскейті ғаяғытту, или бәяғыт, қайдары кейін сентияр үйеретер кақтақыту, тора минералогияны, гемологияны үйерет Махтал ровно эти вопросы бегит ухтал пути. Ага. Хоть я нарек интересный вопрос. Мим была гана галер бар бартен тунан заказ тирите. Интернет нан. Барар кем хоплан интернет нан. Дя оно мана раз заказ там блин такой да тахан на кулюляр. А раз я не ахтер блин курдак пене кадек прессовка. Хоть я питин курдак пола ларета. Антон мин интернет какирем мин. Юртен кирем бар бутам. Эльбах па интернет каблиген барта информация бар бар. Оно например малахите. Да малахит Уралга бар, Африка бар. Архам учугай, я откюхан нахтас, бастактан, бастакал бутым имитация волбута. Имитация дена тылар, олата вообще натуральный тас ботах. Айлгаттан ботах, он тукай бон кайдах кына бун ден интернеты керен көрбетім, уна иккіне заказта бутым берем, ағайханлах берем, я эльбақпағынлаққа, уна ламын амиакка вуккой бутым. Динах малахит қолыбыра амиакка үңін уларыппад, онтан боллағына, ой, хүмия малахит, онтан динах малахит Хитка урдюрлан амяк кутакна унун окюхкнан маннек калан кюхкнан лортанки бирэвит. Оннук тухнан информационел бахпайно хоми бутум. Она дя ол жанро атилачи жанро булам мен. Ур багае кас маннек камаскларым бирэвик келемин. Аджета мен көрэмин утрам мен бирэвик келемин блин ичуи поставщик бул бутум. Блинги бирэмаган нрекл бах прессовка бар. Хеди апа лунный камень денера барта нрекл бах имитация натиллларэвит. Оннор жемчугем Да, жемчуг, жемчуг майорка, где натылыр бобуттар, он тұқтарами искусственный, білеген көрдіқпына. Кеге просто бастакы үйертен ағылыр бәті, бәті бірбек келен, онтан уже дәлбе қамысқаны хөбілен көрдіқпына, бәйін тұтан уже білер болар өккен. Интуиция ден үрдюребет. Де иди курдук сака кюха, әлбәғ оғылағы ие, онна етергедлі бұқ айсқаға бігетік атағар тұрбу. Олық жіктеті олы сәлбәқ. Ол күрдің айылға бетін байы. Кехі дұрубетігер үшігейдік жайар, әбеттер кехі санатын сағылыр, ойылғатын ұғығынларар жіктім итіннік белейлерді ғонны күстіғ болар әбет. Итінен ақсыз сылын сетейлі ақтық жарықтана сүджар сақа күйі үсоға тапталла хиеті Александра Гермогенова беті итіннік жарығы болан білеген бұл Әлбәқ кейіне керақсетер. Бұйыға білігінде сихили өстек әпістек бітініне Әлбәқ әйті керер, онына петті әмбіраммыд салғы әпістек біт. Дұраба болырың әйген істәбет, өте өкіне. Дұраба. Бағалысты істәбет? А, бері етабы. Бағалысты етірі? Істәбет? Бағалысты аңыр? Черный турмалин ден тастақпын, оны қайдақ туған ақпын сөбей, туғы оңықтар оқпын сөбей. Ден бапырос. Оны... Истебет? Эсі бей бапырос. Истебет? Тоқ сымыяны, соқ кынарға. Сымыяны соқ кынарға қандық тастырыр. Сымыяны соқ кынарға дегінде? Ага, сымы... Сөмейінің балы біттірін соққын арды. Мен үйте бастықы бапрос көппеттеме тә чорный турмалин деген хамы интерегіней қара тас бар. Ол тас бұтын бияқа бұл пирамидаға тұрарға мағанға егер чорный турмалин нақ. Чорный турмалин бәйбәйтінен именно қырсқыл құрдық ұныры күші тас болар. Именно үсі кеге көғандан, атын жонар көғандырдан енден ботаққа именно тоқтен бар понятия. Энергетический вампирден бияқа бар, когда жонар энергиялары тейбе.
бед, на чем кинерге жанр келен, а тен жанр кевсте кевсте сангларнан энергияларын алалар, онук жанр түргем айткалыялар. Онук жанрга чорный турмалин ден тахым. Кетеса джерга этиемете, ол именно для защиты своей энергии, от энергетических вампиров, энергетичугай тугалах тас болар. Олон тукай гэтэн, яха камыска курдук пар болар болана. Бусы курдук, огру курдук болана, кетеса джерган хэп именно джонго таккар кемгетигер. Улели барар гэтэгар, каннар гэджеты барар гэтэгар. Эветер болана, просто тас курдук пар болана уже, да, бихэнэ понятия бар, галтовка, кристалл курдук пар болар болана, он нукай бэтэн, бихи чёрный турмалим, мытан зал гурух пүтөп жевитигер олоннук же кырскала болон турун сөп. Онтон эти жон албыныртан серехадер курдук, жон албыннаппа курдук ден айтты. Оннук тем болар боллагана биеха тох бар. Горный хрусталь дем бар. Ол таспыт биене именно үшүгей толкуйга гытар кигене принимать правильные решения дем болар. Үчөйдүк өйдөктүк бен толкуйгар тиергер атын жанага албыннаппа курдук, оннук горный хрусталь ден тагы туттук кап. Ол үшүгей. Эсе холбана бут ага сефир. Пожалуйста. Дыраба? Дыраба. Истебит айгин айитыры? Аттан бу айги тухати тастуынан кепсилядди. Анда болана киллер ханна, балларин киллер ханна булуққа хэбэй онна. Ага, дырабаларын. Кантан лыққа хэбэй ден айттыңди? Александра таст ден бэйтам ағынақ. Эн ханна барганы дени иттылар, хантан лыққа хэбэй. Бихеки мағаймы тастен, проспект, торговый центр проспект, 40 таска варбыт, карки мағаймы нахбыт бэйбит. Бүгін бұ студияға ағалбыт улахан джерекен тастаргын, колубыра кихе қайдақ туғанын хэбэй. Кенелер джияға уокка, эбетер офиска, улей хирге тұрухтырын хэб боллаға ди. Улахан бұ этергадлы кергел бол батақ, но улахан көхіңі тастар. Он нук тен понятия бар биге улахан тастар бут именно гармонизация пространства деньги улелер то есть хиджиатигер ушугай боларын курдук туттук кахэп бин эпидем курдук цитрин ден тас бар арага сөңнөх кине джиннах болар боллана джиага качы агалар например тигровый глаз тем бар, он такой был пола боронгнёх, он такой был тен бевит джачек птен хоп, эвитер же девятигер кирерам тегар трора бывает, эмия джеля карскалыр курдук. Ага, шуге. Ага. Джети курдук айлга күндү тастарам, арас карскал, эвитер кеги санатын уюлгатын чопчулур сахлыр күстэхтер бит. Эгидалар гитин Александра Гермогеновага кем кетигер эдерияга итеннем тахнын жарктанар жикти жарктах, эдер кихеха, жақчы дағаны эриен келені етек қытын хөп. Қолбана бұд ете өкіннен. Дарабаларым істебет. Ике сасқы күнінен. Эпилге тапсы бұд. Эдер әлбәқ олы Александраны. Оны ғытаршыны Альбина Қынасені. Тағаддали бер. Мақтана бұд. Ұлсалдан тұмылықтан, сандаман жақына. Бахыба. Деді, интриені жарктах. Харкан Александровна Альбина Панасиевна Тахарбыкна. Кыдык бу тастар сопталары чудда улаган. Мен онча жол учурба тырынан гадыбыт. Братта атын. Истата. Истебит. Ол чудда булчут ата. Булкыйдан түбүгөтүн Аллагар коман баран. Вот оттого күлін сасырда бұл көйеліран сымыз саға кеге қараған көрдік қарақтақ тағы бұл бұта. Түй. Де ол тағы меға бер бұта. Де мен оны диктірген мен онына қайдара ол тағы мегіне уақытта бұлыма көрдік әті. Оны ғырғақи қая әне бұла. Балыға да сұттар бұн. Күйін, ұламын, имерьер, қайыр әтеп. Оның үріні көй бұта дегені бұт. Түй, жедікте бұт. Оны табарыстарым, оны адны ғытчаттар, оны арас мұхауға, оны әте білген әткелер де, арас үнік жон саңатыптан, оны үлілері, инкаттар бұт жауңға, бұм аны имерейін дер әтеп. Мұны мәрі дәстір күдік тоғылыр әті. Мақтана біде яқы сандаман.
Алло. Истевит. Вот там тоқтарды кенне, ол тағын сүйте қалбыта. Иде ки аны Александр әттенге, әдер кейгет. Сүрдәген кейі бетігер әрінен нады. Наха білебін көребін жебеп бағайта. Ине тоғы дженет әвінізге. Кейі айылқаттан әдбақтик әдбағы білер сонсыр. Ән тілеген әләйдағына әдбағы өші білеген. Онан же бұл үләғар сетігілері онына үші айым нела үләне бағарабы. Бахыба. Улаха мақтал. Икки сейтыны бабыт, дара боларын. Алло. Дара ба, еген істебет. Бахалыста ед, еген істебет, үті өкіне. Алло, дара боларын. Дара ба. Мен бұлағына амандық еті лақпысы. Эти тастар тұғынан информацияны қамтан бұлан олағыты, қылы бұра интернеттен көрден олағыты, тұғары сәне кенеге барды. Қылы бұра әлбәқ тағы тәңінен кәтек қос өпті онына барда тұспы-тұспы энергиялақ, тұспы тұқтақ тастар бұлаға жер. Бәбәлерге сөпті бәлілер дұ, елі барды бір тас болуқтақ тұ. Бәхі бә. Ага, бігі мен бастака сағалыр барата барта интернет тенте. Кітаген чого сұлтан үшебе телефонға интернет бар бұл бұта, интернеттан көрімен үйреміттім, онтан боллағына кенегелерді әқпен, үнрек әлбәқ кенегелерден ағамын, үйретәмен, арастастыра қолбамын бәйім ұжы әшешене онан білбітім. Қайда қолайлилерінден, онына білегіне біремеға үнрек әлбәқ онлайн школа дем бар бит. Ол онлайн школа атын курстардан, үшебеға мастер рейкиден жоннар балалар, атын нумерологтар, астрологтар кинерге хурттарамын гидди-бидди үйрәмбетем. Каракай курстары лала. Ота ол хамы илхан үйрәмбет курсум тоқтенті Канадаға та, он тукайым хынлақ байда. Энерік өр қатчы мұхаммын, кергеміттен көрдіхәмін, ием хоқти хата ауды үрдінен тұғынча $300 мүнне бұтым. Она ол курска үйрәмбетем. Джәжіннақ ол курскеніттен әлбәқ білейләмбетем. Она білеген бігеқам е курс болдырыр, онлайн курс. Олхен боллағына білеңе береме, кей өртен бағарыр боллағына даже ол бұрысты интернетінен, кенегеннен, жонырға қыраты құрыттаран, ағаяқ қатшы төлін үйірінен бара тұруын хөбөбіт. Онына арас қамысқалар балылар, оны құрықтыр берге ұрылуат бір бірсілікке. Например, да, бір ұғыруға ол хамы-хамы запретіне ден көрдіқпіне гранат, оны рубин. Бары білелері болы хамы интересіне беға жоқсыға бары білелер қамысқалары гранат, оны рубин, оны бір энергия берер кейеға. Олен рубиннері ол гранаттары кітері бірге қаятыққына бірсілік қарыттағына кейе энергията түгілден хөп болағы дейді. Да, оға, оннық болан, оннық балылар әме. Жәді құрдық, тас солтатын етеніне айылғы күнді тастары сыналақ тастар кейеға қайдақ энергияны берелерін, етеніне кейі санатын, дұрубиятын, қайдақ сағылыларын Александра Гермогеноваттан кем кейтеттен студияға дейін ұйытын. Аға сефирге, ұйтылары қол бұл бұдет өкінінен. Дұраба. Александрыны, Альбинаны бұл бастықы қасқы бірағынығынан келенеріне әғыт жәлейбі. Мақтана бұл. Онына Александрыны маңыға итулақпын тұқ үйректі әққаны еден. Онына қолар бұл жаңы қытталып ұйған, жоңы көмілігін, етәті психологияға, медицинаға базовай білейлі әқпылықты әққын деген үйбіп. Онына век жүй век үші істейлерді. Онына интернеті қасығарын, жоны көттейінек алтығын кәпсетен болан. Онына сиолиттен тас үтетін кәпсері. Тұқтен тас үсер әсетті ғатта? Сиолит. Сиолит тенді. Сунтарғы сиолит. Сунтар сиолитіне тағынды? Да, да, да. Қолыбыр. Аха. Тоқтен, мен бастадан тұрынты үйерігі Москваға кергемін күтір өрімеп біт. Мен 5 сыл өрініммен МГУ ПП дене бітір бітім. Московский государственный университет пищевых производств. Бәйім боллағана медик ем ботақпын, психолог ботақпын, мен именно инженер бін. Ресторан, кафе, оннық-маннық тұтар инженер кейті болу бін. Олғынан баран бастадан біле оғыланыр бұтығар үйле бұл баққавын оннық жа декерек аурамын бәйім үйрақпетін үлілі әвет ағым. Онтан ол кергемін кітері бергіларым баран, оғыбытың кітері жамын ұжы тұқтавытым. Тастырының тірелгемін хем бір психологияны дене, күрітік әме үйріппетім ол ғынамбан барты кенегеннен, әме жы барты интернетінен.
Бе самоучка курдук болу. Самоучка курдук болу бұна. Атын хергеверін амбаран, атын бағая қырсқылынан баран қалбып бұн. Ото онны мақтыны бұн білейін, хамы шүддік, хамы интерегіне, хамы үшігей олық бұн диханы бұн мен білеген. Антон еті, сиялеттен қамысқаны бастыптан тұран бары боллағана қырсқал күрдік көрелер, она бары спокойствие күрдік көрелер. Сиялет, например, дұрубияға, қатшыға маннық тапталға ден болтақ. Именно ол біліңе беременнен, жонар тілерінен қырсқал, она спокойствие ден ағалар. Оттан сұнтар сиялетті ұнағыр дұрубияға күрппалан бұд, бұры ғоқ бол бұд. Итинник вещество это, он какие атаган телега или дегня, он усурян бран тут торгами надо лахтен. И ты курдук селит заводгар сангулилен, а ганерджон бихами бустудяга букемне кепсиантроллар. Салги бихиги тетим чахгар бу сахасергерера булбака андой туга самай улаханник сканалнар тиене кихдоровиятгар уйгар ханатгар утюд тунен жаяр тастары тиннах тастары киргелунгоран онна кихи кутун сурин бағар гетер. Онну каналлах эдер кыз Александра Гермогенова кытта кепсетебит. Бу билгин студияга мин, бу рекламага токтобол кеннеттен, бу горный хрусталь ден тастан оңолубут браслеты Александрага көрдіргалдым. Маны мин үс сыллагыта Монголияга дойду самай энергетический кийнигер Шамбала ден истебитим булды Александр. Ул антына тыйласпытым. Оннук. Бу дробияга итенне биле бе санатын бөгө куту сүрү бөгөңөр готу халах тенетен туралдар. Эн көрдөк кана кини бу энергетиката биллер до Александр. Эн оттон таскы сыгыннах кихи бука серенер данди. Ага, мен манна студияга кирет-кирет эти ен көрсөм баран, дроблогом бу разы же туу кете жерген көрбөтүм. Онна жа олус күстө хабиттен раз до кокибиде. Ты, олочоно көрдүң даан тута. Билер бикинди жигине мен маны элбахта кеппеппин бүгүн бу кепсетибит иш коронугар онне эйгинде төхө таяры бити онна тохананы үскетере бити де мен бу курдук анан менен идже келбитим же ылан курдукка бу тас кии ологор жайыта сабыдыла улахан генете бит отто же кини турар сыйна та кайдак болар бити москвага жаны те ыларгар кайдак агалагыны таможняга тенеттон көрөн истенин көңүл лицензиянын ден бары болу кайда а бии боллагына тастыры бастака атын дойдуттан заказды жеп бут онтукай бу боллагына улус элбек таможня ден бары төлөнөр антон мен боллагына москвага кирген мен кетере 2019 жылга бастатан туран оглор бутун күлтө жибербут Оно болла на Турция бар бұппыт, кергені мәсі болла на Гайгөлі жер болан Москваға бейдің кетіға қалбыта. Оно Москваңнан ғыджамы қаямыт, жа үші бағай атылыр жонлар бұппыты сәбет. Қатчылары дағына үші гайта ғынылара, оны көрдіқіні үші бағай тоқтақ, жиннақ қамысқалар болды. Қатчылақ. Да, онтан ұл бұппыт, оны хам үші гайден таможнен нөтілі Баран Москваттан карткалары бәбит камыскалары тутан көрөн ылабыттан да барытын беребек келен каян онук икки бу пандемия булар турар береметигер эме онук махаймандар агылып беремелер эме баран иккен көтө бара жүппүт бу бартын көрөмүт иккен бирге сүбүлөмүт сүбүлөмүт атылар булабыт ол ишиге олин эге бу тастаргыт качестволактар качестволактар бәбит бартын бәбитинен тирердемит бир келем бардан алабыт. Багалыста режиссер биха элбаха ити бар генетер истебит дыраба? Бұн дыраба пайсан арсабен. Атын омуктаға сақа омукка атынлық жай янсыда. Александра, ити ән биабит таастар бұтылан жарықтынағын дуа. Жарықтынар боллаққынан сақалы ааттарын тәхі боласа тыйгын. Мен бірі әт яқпын бағар бұн олық бұттан. Бірді Колончуктах бивен сиргетахар нигаран табаха куаттарастым. Суларга рухум буялах, атаспынан бургаларма хараптым. Олох тутарга кыяқ суа курдук буалла. Куата нигар. Ано ойылгат ағыста даған ол бейк куаттарасы фиканна хаднара баран маска хырнан өлер. Колончуга чуат тия турон хоргиен өлер. Я бы есть все хрестарес, твах тутуруа. Онтан та суах суалугар арай Ағайыстынан тұттылығы бұйлағадар. Жектерген ұнылан көрттім, бір өттігер қарақ, жөлі кейірен қарақ ойылақ, еке үзвесіне ақ кейті асыды.
Оно бургаллайга жаберин аттым, жабаптақ тағы болдым, тұтар әбеттік жән. Жіктіте дейін, жікті бағайтық тұттар бұта. Жа жікті бет. Олыс үшіге. Үшіге ете... Үтіге етіннік, үшіге түгенің еңе еқамақтан абыт, оныттың ете ханаға түгет еққіне. Сақат астыра. Сақат астыра дейін болланы. Мен тұттар тастырым бар табалылар. Бары тастыр бігеға тұққам. Айлға тастырын бартын күтегі әджен обработкалығылары бет. Бияға қайыргерін ға шөй сердер балыр. Биялданға бар ғаджу пөткерген мен күтірі ол ұны ға шөгай хром деп сеттірі бұлалары бет демет кәлбіп бет. Өліхмеға чарайид. Да, өліхмеға чарайид. Чарайид өліхмеға бұтақ өліхмеға горны хрусталь барды. Чарынды неме бар болды? Хем, ол чарайи теме бігеха бар, уна аметистар балар, уна сердолик тем атақ сунтарға метастар балар бит. Хем, ол гынан барын онтықтар бұтын үшедік бұлан тағаран обработкалаваттар. Беге тастыр бұта қайыр бит тастыр хамы-хамы ұрықатан лақ болылар. Біленге береме ға чарайи, уна хетте хром депсид, ұнырық сын лақтар, бігехара болулар болынар, уна білеген обработкаға ұлар болылақтарына күтеггер екіналар. Төптері қалалар, онтын кей қома ехін. Бігеха жүкізгеге тоғынның тоғы хоқтен инәңді ол қайыбын, қомайыбын тоғынның фабрикалар хоқтарден. Атак, хақа херін тастыра күджіктік үнірік күстәқ болалар. Олыс үшігей деққа. Олыс үшігей. Ити үнірік тен тұлбытын олыс тенге бігеге көрі өққа, Александра. Жоны күтті өлелер кеға білей үші жәйетігеріме олыс тен олыс үшігей ان اول چیزی بله تاثیر دیگر نیست چون چیزی کوسته این اتی ایت دیسته چی بود سکله ات تختر دوچن یورتن کرد بیتم دو خخ آنو یورت پتره من اول هم باعث کنیگه لعفن این سکله تختر توسترنن اول چیزی کنیگه نه بلند بودم قانر بیدم قانع هضم من اون اون تو کی برد دان سکله ات تر هوخته اس سکله بنابود به حالت آغاز سفیر به حالت ایت میتونی کنی درابا لری درابا استبد استبد ای یه خویت انتی یه بوده به حالت استبد هنگار آه من بله تو است ایتار نمیدم که چرا این تا توختیلر دی رادیاتس لختیلر اکرچیک تو دیان ایتار نمیدم اسیتی بردی هب اونا مالکیتیان توخ نشینی لعنت بیخ پنبگربن اونا ولله نتیمیه یتاق تاهی بیتره که هنر بوسه خسیرن کنن. اون پروست بیکی بلختای بیته ول یتاق تاهم آنک استان ازون کباری جهت جون. چقدر؟ نو ایلخا یتاق بیته ول کدی کمیلهر بلو دو جن تیسخ مبارم. ول چقدری تیلر؟ اس سوال بنابد؟ آنک کنتن پیتیخ پیت. ایتره؟ الو درابا لرو. درابا. استبد. تاک من نیت دارم نگذار. تو ایتی مگه نتون کرد جلر اجکای داغل بگو غروب بگو هکی بگو یه نتورایت نبردم قهانیتن شلیفویدن اسپیدن اتیلیگتی دیم با پرستاک بن. ایتی راه الگه سوی دیت به لگه ایتی اتیل اسپت اتیل هر سرگین کرد دبی. بیهی گه ها بلی نه کارت کلارگای ویدیا اتیل هر هر بیتین کرد دبید. اتاک ایتی نبرتن استات گله دبین برتن کتیگا عمرالر بیهی گه داشت ول هخالی تاست در بدن آن نه ایتان نر برتن بیهی گه ابروبات کلگلر. اون تی اکرانگو کرد بیپت مسکوگاه آن ترکیه هیچن اول بتاست درگت. Москваға ғаджан. Турцияға бейді қайды жүппіт. Москваға барамыд, бәбіт тастыры бірбек кәлін көрімміт. Үшігей качысты олақтыры ұлан ағылабыт. Бұ нені де бігеге істәші біт айыппыт әді? Бұ ұрттотынан жүліғі істәк тас үшігейдік жайар дөп көкінір бөйті? Олыс үшігейді біліңе бігебілер бітінен барылары қамыскалары бәбіт жүрімміт, бірсілеттірге ғырулырға ғырабыдді. Антон айылға оңырын жүлбіт тағаден. Хам үшігей, маңық олыс күстәк тас болыр. Жолтық тағаде бітті. Оның ұна ол тастыры біге үджәдір бітін аға үшігей. Үсі кені бұ ұйыппыта? Радиациялақ туды? Чырайыд радиациялақ. Чырайыд болланы радиацияда қоғанның бәрелілер ол чырайыды қостур жынырғы. Бігеге болығыдарға күрдің, күлон күрдің, браслет күрдің кәтәғі жарбытығар ол радиацияды мәддәвет. Үнірік-үнірік күрекей. Олыс-олыс күрекей? Олыс-олыс күрекей. Ол ехім болағана ол жарайды кетек бітін хөп, атак ол қостур жонырғы радиациялақ тем күттін алымдар көл күджік. Оны малахид туғынан етәрі кім бұтым. Малахид болағана өткүйх үңнәқ тас болар, бігеға жіннәқ малахид болар болағана. Именна
жүйесеға аналлах. Жақтартаға дұрубияға, она жақтары тас көріңін наға жүгей кінір. Олыз үшігей керек кінір тас. Жікті жайылаға бітті. Құлыбыр Қытайға нефриті олыз сыналылырды. Оноғыр нефрит керегілі, нефрит ванна, бұлырген императордар самай, етергәділі бәйләрі жолларын тобыл бұттастыра. Оттон Грецияға бұлыр-бұлыргаттан омфал ден таз бары бит. Гректер римлянлары күтті сәрейліға бараларығар омфал тағы ұқтан, оноғыр күрпағын еде бардақтарына қаяндағыны ол қонуттан кенелер көйі күтелді қалалары бит. Етіннік жүкті үйенлер балылар оттон ұлан күрдіққа таз дегінен суылтата, етінне ме жүгінеға бит бұл батты. Өссі қол бұна бұд. Бағалыста етің өте өкіннен. Өте өкіннен, сөйлемер бұраңен. Мен бірі ете өкіннен бұны. Мен қа бұлыргүйінен өте тастыр оғырлар балылар. Оны мен іттақпына бұғарым бірі етіліп тұтуақ Өссі бар дойты? Әп, әрен келек қыт бұстан қалы өссерейін. Аға, бігеға, мен мағымыры үлілер дақпын әлбақ па жынырымды көрелер, бәлірін қамыз қылырын тастырыны жекерелер, бұ бігеға ұрғыт бұлыр-бұлыргаттан ұрғықта өдер жыныр білін, әбәм кені кемтен рақал бұттен әме ағалар болады жылыр, біге оны көрімін, білер болық пепетті бен. Ол тағы көрімін тастырыныр көлбәқтір. Дойдуға мен ұлақан экспертпін демеппін, бартын білемін демеппін, ұрғықтар бар болыр, но әлбәға білеммен көрімін хембер жынырға әпетті бен. Бұ тағыз маңныққа намы бұтағы мұнық күні қытын өптен әтін береді. Оны ғамы ғылауына тастыр, жұнар тастырын үшігедік растықтарына да жаңба. Итін етәрі кім бұтым. Таз қолы бұр ентар күнгі әрттағына құтшыннан кені сұрдан ерді. Тағы қайдағы растық бұтын сөбей. Аны акисленінен барын өп болаға дей? Да, ол тоқ білеш физически болғытта де. Мен білеген тастыр расты ден, именно тоғынан тәбін энергетически ден әті хаты бұд. Опсай істігін. Кеге білеген ентардыры оғылар кетелдер. Хәп иммунитетке ынырық тоғалақ, мен оғылар мәмен бары ентар оғыруынан оғырулақтар, олыс тоғалақтен бігі бәбітер білі біт. Она ол онтықой бұтын растық бұтын нада тоғалақтық үлелерін күрдіқ туысқа. Олата таз бейті кемнәқ үрдістіғ, оны ұрастанар, әме кемнәқтен. Оның бігі күнді тастары кетер бітігер кеміттен кемегер ұрастан, итені бәбіт тұрып бұтығар қанна үджір бұтынан сөбінен көрін, қаяндағаны кетер біт бәрдігер тұғалақ болар әбіт. Күнді тастары бігі кергелері құрдық бол баққа бәбіт дұрубия бұтын чөпчілуір, күті сүрібе ғыргөтер, итені білден тұрар сана бұтын сағылыр олыққа түгір әсетігерге. Терек ұғырар күйіз кінәлі ме иджай-джақ бүтін сөбәбет. Бұ дұғынан бігеге ағасы фербетігер ақсыз сылын бұ өңнәк тастырынан, етеніне күнді тастырынан жарықтанар әдер кейім, кем кейтем Александра Гермогенова кепсир. Александра ән үс ғолақ күнде, ете оғыларғыр түрәбіт күндерінен тастырын әме бұға араран берерім бола. Мен түрәуік күндерінен қырағы оғылар бар, икке ғылатылы оғылақ бұд, ғылаталар. Оны түкай бұтығар ентарның бұс әпетім күрдік оғырулақтар, онтон бастықы класқа кербіт ол бұтығар. Бәйтігер ұжы ол түрәуік сылынан барсылетті, нағашыды кеті әджір. Үлім, ұстан ең кебіспәт әбітті? Қырасағыттан үрімміт, қырасағыттан көрбіт, бейі қайдақ кетер бізден кіргені мемлекеті ғаджар, әбәбіт әме бірі, оның әме үтіктен ұнық бейіттен ұлапып болан, ұнық көтен көрір. Оттан кеге бұ сұлығын білетінен, оны түрәбіт сылынан, ұйынан, тоғы итіннік тастырын арды бұты бейге? Ота эпидем курдук познаку зодиака ден уртарарларда белгилен нумерологияны астрологияны нарарар болбуттар. Тога тетер жон химбир түрөбүт сылларынан күннөрүнөн характердер атынатын болар эбит. Кимге кара гранат басар, маннык тох кыркый ұлғандық саңар бат, мұндық жүннұрға да, күміз дүния жүннұрға ол гранатына дәбет. Онтон жоғырық жүннұр ұлған саналақ, күйісті, қарактердағы жүннұрға әлбәқ граната кәтілі бәт, гранаттан кеге ұлған айданнақ болын өптен. Ол әбетер үйдерінен әрі бол баққа нор күндерінен, құлы бір құлын тұтары үйе үйінне, оны қаяндағаны бұ жүйегі
егер тұрәбіттер маңынық ден бұл бақы күндерінен әме аттан барын хөп болдан? Білеген оның күндерінен әме, оны ғылларынан денісі бен бербіттер. Өсі етейлері қол бұл бұд, етеуекінен істебет. Бағалыста етің тұр болады. Алло, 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 әсөте бұл дейді. Мен бағалыста маңы бұғарын әлі бұл. Түрді 16 минутаны хат жүрді кәсетің сәрген бұл болдым. Техническая үстін әне құрыйдан. Бұл қайда үттігі, түй қайда ұңырағы, қайда сүйіп ұйдығы, тұлақ. Темірге жұта асқа дұсты жарағат, оны істәрігіне бұл. Бағы ба. Өсі еті, ол кәнеттен құрыйдық. Бұ дыраба? Алло. Дыраба? Дырабалару. Істәбет? Мен бұл әйтәрігіне бұл. Олар, мен бұл браслетті қастым де. Онтым сен әтті бұл оға. Бағы ба. Жемчук тағы мен оңғылы тұрғаны кезілдер, оны екес құлы бұра медалион ең күрдік, кәтілдер доғыру күрдік, екені бірге. Бастықы вопрос кәде, бігі еті тастары бәйвіт ұлан шлифовкалава бұд, бәйвіт ұлан дыркалава бұд, барыта ұжы бігіға готовай келер. Тастары, күнді тастары барыларын тағаранар, қостаннар, күтайға ғыталар. Сир аң дойдуы сир тағын бартын білген күтайға ғыталар, индиятан тағар бұттыру бендерін әмеонна ғыталар, оны же күтайдар бігі білер тұрып күрдіп білен ділбі үләлелер, оны ол қамыз қаларттан кеннер, ол тастырттан кеннер қамыз қаларың ұралдар. Бігі ұжы ғытовай келелер, бігі ол онтон ұламыт браслеттары, ұтырғалары, ұғыруылары ұңыр бұд. Техническая мемена, бияха бартанук белем келер бәбет шлифовкалава путту кудагана. Это улахан, инрук улахан белре фирма лахтар, фабрика лахтар, барон нуканалдар. Браслеты итте ди? Ага. Браслет цены тут я буду идти. А браслет цены такие вопрос потугар, бияха тыгинчатан уже болар. А раз-раз тоқтан, антон заказтан орынден, езе түрәбет сылынан, чығылатынан деді өппетті, ол нүктар 2-300 мәхіктан ағаналар, онына уже консультация керер. Оны тас бәйтін сыны тұттаныме болдаға дей? Онтын сыны алынар. Аға, олен 2-300-тен тағанар дені тәбін. Чырыйыт хын лақпағайы. Хром депси тын лақпағайы. Сердолы, красны яшма, уже чіпчекелер. Олен әме бәті қайдақ тас боларыттан әме сыныты көрілер. Шүге, өсі қолбана бұд үйті өкіннен? Истәбін? Алло, дыраба. Үшіғай бая пейді тақысыпты көбік қаш күнайы берәз кет болдару. Ола қабыралдағы делі болу әті. Мен қолыбыра болдағына сен әқпін. Икі сағығыр бірілян ұтарқалан бәліқті әбітік. Оны ол бірілян барылығыр бәліқтен әрді, қайдақты, ұтарқа. Туақ күрөші бірілян қайдақ жайары үйкеге қай. Сөйіп олы түшігай бағыба икі сейті? Дараба, әне фирге кәлдің дараба? Дараба зорон. Истебет? Дараба зорон, бұл береге түнсерген көрі олар бұд. Мені те, малахи тәне тәргіне бұн. Бияқа, ұрқу бұса бар, хы? Оны болнағына пара тұға кәттәк кен дейені те ұрғыт. Балықтарға барар дұғы оқты дейді. Балық дейгін, да? Бәдеятқа барар бейді. Сөп, сұлыз білеті балық әбейді. Барын бірбі проспытылымына әскәсіп бітті жәмчүктің ұйыпыттарын. Жәмчүк болдағына именно жақтар энергиятын үрдетер, әме қырғывай күнартас болыр, оны жәмчүгі кейі бағыр бұтынан кетер. Үнірік ұлыс, мұның раз, мәқкі де қап энергиялақ, әм гранат күрдік болтық, олығын та ол кулуының ұтырғатын браслеті жәмчүгі бірге кетек қағып. Итенне тұта етімері, ұттың жәмчүгіларға кейі қайдақ білен сөбей. Қастан көрек қойып, құлбырмағы ғыңға күтайға әдер кейі бұрыстығы дегірін әктірмен. Ата, мен тоқтығын жәмчүгілар болық бұна тиспінен. Бәрібек келебен тиспер. Тұтан көрімен күчігірір болығына жәмчүг әбеттен талан ұлавын. Өстеті үйітті де, малахит деді де. Малахит болығына балықтарға бастар. Жақтарға, бары жақтардарға бастар именно дұрубияға, кем хөбілі көрбіт ол кейі кәтен хөп. Атак, өйден күрді қыпасына көзеден ұрыққыннан да девалар кеннері, оны телетсіздер кеннері дейді. Оны парна, не парна ден арқсыват кейі бағарар, қайдақ бағары кетер. Ол ұрыққа, оны амитиге өніктелер, жәмчүк чорны өніктелер, ол барыта ғымия дейханы бұн. Кейі бәті кәтен бағыр болды, қандақ бағыр кәтен бәдің өші үшенетінің де қойып.
Бриллианты. Бриллиант полный. Икки хастаг ого бит бит мэп койди. Икки хастаг ого өстемен эрдэди ханывын. Бриллиант ынры күшігей бихи күнді таспыт. Именно кихе характерын үрдетер, күстерер де. Онны күрытык улаттағына кетен хөп. Мен күгімеме бриллиант подвескала. Папа тебе рахтаю так со смартфоном ден, бирсахан то бутугар, он то не мекет две кадзабан, а так о кетер, он то не кетамба еще бета кадзар была на мекет я кадзаб. Ты чуге? Он это этергедлы кундута сотон кихиста то была ради, кихи бу общества кадда. Он ну кадзара, ты как хтара. Характерен урдетер, он ну кнарха. Если хоть бы на будет его кунинен. Истебит? Дараба? Короче, мне дивишь, махом кем, баба, которого он хантас, хайка хавили, они бараните хат. Недвижимость, какие вообще Улугар тоха ведь застой был, ладно, да? Красная яшма дембар. Нарыку чугай... Олус и чугай. Олус и чугай таз. Красная яшма, какие детигер, ол... Недвижимость, а ты лава поллана, хатан, лба поллана, эти вараха, эбетер поллана, Рагаджир боллана, эти красные яшмы на котяхтах. Дюнон, колобур бу Александра бойдек эльбит кыл яшмаден. Саха херегереме костонар дебу? Костонар бухта. Ага, сирдолик кытта колобур бутыяллар, саха херегер сирдолик эме бар, кенен кытта бутыяллар, улканан баран кыл яшма бу курдук. Эскотюнен бу байгал долгар билигин тоқтан халбит боллақына, бу кенен учоны джайджи койып боллаға де. Себеп, эссе колбана бутты, истебит? Алло. Дараба. Ага. Здравствуйте, Бумарин, Эриен, у меня вопрос перед этим, он на бир вопрос, по нам на гаспитпин. Эти была она, или на энерге, эти атом мага энергеин хеджан корбитем, браслет, так сыналарын. Того атом атом сыналах, три ханнера эти лунный камень там полностью могло быть браслет, холовро, он там так хаты генчатура рете, он там на проспекка, эти эханнеты, саха экспоцентр гейн кордохпене, Лунный камень день хамы были питем курдук имитация дембар. Лунный камень хам улаханник имитация лар уртуркатан бияха чошилер жактардар келен айтылгалар бу мияха лунный день атылавтыра он гланнара дембар. Та имитация көрөрбүнөн уна он нукти тахпин хорохтар камайлар агай. Хеп оно ол бесмехактах браслет имитация болары билден турар. Бир браслет джиннах лунный каминтан хам, онныку джиннах болар боллағана балтыра тыгынчыттан бидді аланар. А так он тыгынчыден хынылақ, хыныламы пығылақ, ювелирны изделетті немесе көрек қынады. Хорықтар серебрулаға тылылылар, хорықтар контейнер атын хирттен албып болар, но бес мүхек ол лунный камин имитация ратыланар. Оны билек қынады имитациятын, оны джиннах лунный камин көрек қынады. Үгіз кей құлыбыр қан баттағынан. Эрейденер, урдук кыржагасчон. Урдук давлениялах болар. Ону хати браслету кайдагы канныгы кетеген кихи ити камбаттаганын теңнен хөптү. Онук браслеттер баалар, онук тастар баалар бастатан туран аметист. Аметист бияха фиолетовый өңнөк бары билеллере болу. Чарайыкка майгынаталар. Майгыныр келбәк кихи чарайыкка майгынаталар. Чарайыт потах аметист. Хамы үчүгэддик давленияны стабилизациялы рдинатылар. Онтон браслет бар болу хөптү. А? Он там браслет он рухнул. Браслеттер баллар, он там имеет баллар, это луналлар, таста курдук баллар, камска то курдук, он там уже браслеттер, это рухнул имеет барта баллар. Именно ол улахан давление лах была камитиски таган, он там давление кучерулатор была гелиотроп тембар. Кюхангнах, ол имеет еще байтас, он там же краки давление лах джанр баллар. Олорга уже гематит. Он на бо эфирге келерге мин белемнинен агын турабын былыр императордар колобурам улахан сүмгелергер перстен өңнөк тагы кетелер биттен. Биги болланы колобур жакталар кагандаганы бу улахан сүмге битигер, кыра сүмге битигер ни кеп битти. Улата колобур итенник бигилеге кетти, оны браслеты сөпке кетти. Бете ме туспа итенник брабалала, онна кихи обществага туругун, балагынятын көрдүрөр иш кылганнага битти. Аннык. Колобур ити кан баттагыны керкетер браслеты отчетугар пульске кетен баран, онтон атын сирге
халбар пакату тухка хеп тухай дагы. Эн ханагар тугетери. Ото тухка ол онук браслеттер ала мечисте пульска кетевин ден жонар баалар. Хорохтор боллаганы илилерге хатан кеппеттер. Да, например, жактар жиелү тенер келбек. Жетигер хеджен суюн тарын ада ол хинкиндер бияка бийтен огуру курдуклалар. Ондуктара деми хеп болар. Именно вот көмөтүн көрөн туран кияга кайда удобный ден, кайда үчүгөй болор ден бэте ашышайдан кетиктер. Онук эмие мандык бравлардан ден тутугар хочта хох именно бен ашышыйнагынан көрөнгөн канна бар кетиккенеп. Яны мен. Александра одно тон же кергенетен хеге атымдой дуга энергетени мен хай билүгүтти. Оны кергенген кетте бир жарктак болаңыт бу хеге жалагыт чакчы бир кайсканнан ситилактык баранер. Онук Кыгын эхеге Турцияга эрттигит. Бие бу кыгын подебие бериметигер канна даны хас ото хайым барбатак боламмыт. Эксаммыт Турцияга барханабыт келбите, оны бары үшө байдык бейен хынынан келбеппит. Бу курдук Элбек оглуах ие, оны же кергенинен бу курдук дикти сонун жарктах. Саха сиренере болбакка андойду. Сыналах тастырынан жоңу үчүгө оңорор, үчүгө энергияны булан берер, ону туруктур, унайтергедлы жол таха оңорор. Александра Гермегенова, бүгін бейгі студия бұтай жетті болан.